ngarang gi mathang nahan si akhoi kaukruk haiba jaga sida akhoi gi papam da phayeng dagi kaukruk dagi mayum palakan da phayeng da leiba adu phayeng da la kan da saka ma samin naraga nung nung da saksan haijana rogi thodo adu loir matung da akhoi gi kuki sing asina matam khara lepur matung da akhoi gi asigum laba kaukruk ki jaga sida bom thadarak dana drone toroga kan mafang gi bom ji masing langam dana thadarak padagi nongmai bom duna pan dana akhoi gi surbula haina ngangbam ongbi surbula si akhoi lekhidre adugi matung da ngarang si amno nuai taba thudok amada senjam sirangi jaga da sungarang si akhoi gi bom si drone toroga bom si masing khangna thadarak masim langam dana mafam si khangdana thadarak padagi imung da leijaba macin manau ani haibatai watham sanatombi amasung watham sanatombi jina sahi kunithoi suba adugo watham sanatombi jina sahi kun suruba makoi si amuk rang si soktana amuk tauba adugo nahan si akhoi tawriba surbulana lekhidaba numit asida su akhoi miyoi mayam amasu asok apan si yauba miyoi 10 gi mathakta asok apan yauba adu khakta natana mahaki masanu pi hujiksi sijada akhoi layeng dana hujiksi leiba hairiba akhoi watham sanatombi amasung sanatomba ni sina sijo hospital da hujiksi laikan leiba suma thawdok si akhoi jaga sing asida matam khara lepluba matung sida akhoi kuki gi akanba nanda si toksalakpa drone sijana rakanda leibak amagagi marakta tawgudaba yumna yamna tamthiraba thawdok si akhoi asugumlaba manipur sida kuki ga maitege gi marakta lan thengnaba matam sida tamthiraba suma mayam sing si toksalakpana maram orakanda akhoi singya tamya da su wana leliba akhoi praja sing si karama mongda hingadagi sin hojik leris lamsang dagi horakanda hojik leriba phayeng leriba dagi mayang langjing leriba akham leriba kwaksifai leriba adudagi hentokanda phumlau leriba sirang leriba aduga kautruk leriba kanangbal leriba sugumba jaga sing asi tang ahum dagi horakanda ima maira paibi mayam sing si ahing si tumdana yaire kanda mafam sida leribani masida akhoi hojik paliba laingak sina karigumba atta yengbidadana akhoi thambibagi mongda akhoi sibu tola tarba miyoi amagumna akhoi leiba si rukogi maikadagi su yamna nungaijadaba masidagi akhoi si ngasi si karamba mongda akhoi si hingadage akhoi praja sing ase jaga sida leriba praja sing si akhoi lambi si kari oigadage aduga manipur gi praja sing sina akhoi karamba mongda maitai heba akhoi furup jati se akhoi kayam kuina hingini natraga kamaina tawgigadage haiba se akhoi yamna awaba ma oiba akhoi वाइकुप पुबीगिदमक्ता अखोगी कैनोना वाई हाइबगी पोता अखोगी सरकार अमना तौफम थोकपा डबल इंजिन ने हाइनरिबा सरकार जिना तौफम थोकपा पोत सिंग सिंग असिबुक्ता तौबिरक्तबा अदगी अमना हौजिक ngarang dagi horakan da nahan dagi horakan da mi mathang sidana asopan mayam ama yaurkan sida lainga ki oba mioi sing mayam ama mafam sida sangbirakna yengjinbidabagi pot ama lakpa se ruko gi maikai dagi jaga sida club kuntra club ni fuga ni thoi leriba asigumlaba ruko gi maikai dagi akhoi yamna nungaijadaba faujaba masini akhoi sarkar gi maikai dagi lainga ki maikai dagi karugumba kharadi tangai khudun mafam se tawhaningbagi apamba akhoi leijaba mafam sida awaba tarba praja sing adugo wariba mayam sing se karam mong da akhoi chatharakan da hena phaba akhoi sadharan punsi amada hingba yabagi adu mapot asi leigadagi haibadani ngarang makta da akhoi kautuk ki jaga sida ruko gi maru ba member mayam ama akhoi chatlaga yengma matamda nungdangi matam sida akhoi mai ji muthalaka da leiba senjam chirangi jaga sida akhoi mai ji muthalaka leiba haibadi kaino harkan mai si thalaga leita di mai ngan sida akhoi kuki ge dugumba drone sing si paisala kan da tara ani na kibadagi akhoi ngalamba mai ji muthalaka da ngallingai matamda akhoi punsi marel ama da mai thandaba leiramba dugu punsi marel du ngasi di hanjalakpagi pot ama chawkhatlaba akhoi matam sida ngasi akhoi hanjalakpagi pot ama lakpa se mase akhoi yamna nuaijadaba ado pangdi haibadi nate sarkar gi maikai dagi mafam du da leiriba hana leiramba akhoi haukiba matam khragi tha khragi mamangda dugumba leiramba da akhoi laingak paibi matam dugi minister MLA sing na karigumba khradi adumuk tawbira kan mafam sida leikhi adugo akhoi matam khra le purakanda akhoi leijariba pot punmak sing si akhoi si lan kuki na akhoi da landar ai haibase kauthok padona leiru matung masideida ngarang thokiba thodok sida akhoi miyeng manadaba mongda akhoi si yengbi badona tobo posi akhoi maikai dagi yamna nungaijadaba adagi supplement oina khitang additional oina khitang panjarakanda maikai yosomda leiriba akhoi angang ani khak ngasidaina sahi phajalakadore akhoi ningthogjam avinash amasung aduga maibam anthony ani si akhoi mafam khangdana akhoi sengmai gi jaga si kangla tombi yobudagi masi mangrabani makhoi ni se ngasi bawbada lenga ki maikai dagi jaga si da leiriba
ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ CM ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ MLA ꯌꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯤꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯔꯨꯀꯣꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕ ꯐꯥꯎꯖꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯨꯀꯣꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ 92 ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯉꯥꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯁꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯇꯝꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯉꯥꯛꯆꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯚꯣꯂꯟꯇꯤꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯕ꯭ꯂꯤꯁꯤꯇꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯣ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯖꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯎꯅꯖꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯀꯨꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ MLA 10ꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ MLAꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯨꯀꯣꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ